Adorang somarsaur hita dohot hata nidibata jumulu mahita martangiang. Dame nidibata na sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Di dia pehita maringanan di tikion asin rohani di batama na semadungan hita saluhna. Donga sa porsiaon di bagasan tu hatta Yesus, hata ni debata nagabe turpuk jamita di tikion, tersurat do di Yohanes 8 ayat 30 sahat tu 36. Sonom ma didok. Asa dinamak katahoni ibana, torok ma gabe porsia di ibana. Dungi didok Yesus matuak ke Yahudi, naung gabe porsia di ibana. Molomiak kamu di bagasan hataku, sitong ma hamu sisiaku. Dungi tademu nama nasitongi, jala paluaun ni nasitongi mahamu. Jadi dia dusida-sida maibana, nin nama. Pinopar ni si Abraham dohami, dangduk kami mengaduk di halak. Buasa dohonommu, paluaun mahamu. Dungi didok Yesus ma mengadusi. Na tutu si tutu do na hudokot Tuhanmu. Hatuban ni dosa do ganup na mangula dosa. Dada totong hot di bagas anggu hatuban. Anakido di si toktong. Molo di padua anaki hamu na malua si tutu mahamu. Ido sahakna. Donga sa porsiaon di bagasan tu hatta Yesus. Malua manang merdeka. Ima sada kedan ningulu na bebas sian penjajahan. Lepas sian perhambaan manang perhatubanon. Lepas sian akka tuntutan. Mandiri laho mencapai si tujuanna. Jala situasi na songonido na pinarsita ni hitajolma. Songoni nang secara perbangsope. Molo masa penjajahan di sada bangso tu sada bangso, totu berupaya do bangso na terjajai berjuang dengan berbagai cara doho strategi asa malua manang merdeka. Songon bangsota Indonesia leleng do mengalami penjajahan. Jalan marhite pelajaran sejarah di persekolahan, taboto do boha hasit doho dangoli bangso tahun na julu. Taga dijajah bangso nasing ate. Tano tado tano. Lahat tado lahan. Termasuk akka hasilna. Alai danga dong kebebasan manang kemerdekaan. Laho menikmati hasilna sendiri. Justru gabi diperhatuban. Dibain kerja paksa. Jala bangson asing do na menikmati hasilnya. Alai mo liate ma di tuhata, di luas doa kapalawatai na julu, berjuang, asa malua manang merdeka bangsot tahun, sian penjajahani. Jala tanggal 10 Agustus 2020 sada, raya honotama hari ulang tahun kemerdekaan RI, na pa 70 tauton. Atik pe dang mardongan kemeriahan songon ditik normal be raya honota hut kemerdekaani ala somalna ditik normal molo menjelang hari ulang tahun Republik Indonesia gudang do dipatupa akka kegiatan laho memeriahkan ultah kemerdekaani alai ala ni sore mago ni kopiton dang masa be akka lomba Agustusan songon nasomal teida isarana rupaning lomba tarik tambang balak bakiak panjat pinang makan kerupuk hala sudei mengundang kerumunan dohok na bersentuhan do gabe menyalahi prokes COVID-19 sia donga sa porsiaon turpuk jamita di tikion tong do pertemuan tuhaluaon manang kemerdekaan. Tabi gido naking di turpukon
didok Yesus tuak ka Yahudi molo miak kamu di bagasan hataku sitong mahamu sisi aku. Dungi tademu nama nasitongi jala paluaon ni nasitongi mahamu. Imana kimna teida di ayat 21 sahat 22. Molo di hata Indonesia ayat 22 didok, dan kamu akan mengetahui kebenaran dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Sian padohan ni Yesus ita botoma dan cukup pape holan sebatas status targoar pinopar ni si Abraham halak Yahudi gabe otomatis melua. Ikon na miyado di bagasan hata ni Tuhani. Tarsongon goarido yate. Setabi rupaning buido goar ni sasahalak margoar sitogu manang si teguh di hata Indonesiana. Alai halakna plin plan meoleol dang hot pendirianna dungi muse jut holan na ganggu rohana orong-orong nape pitor sahak-sahak tu medsos hape mulusian guarinian tugu manang kuat diseluhuk manian Jepang di nguluna asa dang jaminan mulu holan sebatas goar manang status gabi akan merdeka. Malah, ulu sebaliknya, terjajah dope muludang di pahobar nguluna tu goar manang status nayate. Dungi dak cukup holat di hata sabing porse namar Tuhani. Manang dak sai holat porse satu ke di hata nai. Dak cukup holat terdidi, malua, jala terdaftar gabi ruas. Alai ikon na miyado di hata ni Tuhani. Ido asa jupangan haluaon nasian debata. Molo didok miad di bagasan hata ni Tuhani. Namar lapatan doi toktong manang terus menerus uasan manangihon. Mengulahon doh makanguluhon hata ni Tuhani. Dang marsangga-sangga. Dang musiman. Alai unak songon nanidok ni halak mulu maul humudum murado obat ni ininna buam magbil mitu podomamu uhuk majaha dak pigaliling yakin maho pitter moddo na maho dungi mudum songoni babai terus mulu maul humudum ninna artina ngagabi hira obat tidur di babi beli. Dak songoni namiad di hata ni Tuhani ate. Dang nalau papuduk-puduk po bibil tay. Alani tapasiling ma. Mula dong dope akapangat tusiyon na songoni. Dong asa porseon di bagasan Tuhata Yesus. Ate pe di jamat ta sinwengon. Dang adong bepola masa akka penjajahan antar bangso tu bangso. Songon na jolo di pengalaman di bangsota. Alai takui do, gudang dope bentuk-bentuk ni penjajahan. Na masa di partikiat ta sinwengon. Lumobi penjajahan secara personal. Na memperhamba ngulu ni sasahalak. Gabidang bebas, manang dang merdeka nguluna. Adong doi na terjajah ala nyarta. Dang merdeka pakilalan na rupaning mulu sudiahu ibana gudang artai. Adong na terjajah ala ni ambisi. Terjajah ala ni kahagiot. Manang kesenangan di portibi. Terjajah ala ni status di medsos. Gabi lula sifata akawulonna. Holan ala ni na mengupdate statusna. Adong muse na terjajah di parsawaran. Rap hudulu ni anamatay, doho inatay, doho akanakonna, alay dang masih pagkulingan. Hempon na biro di panok noti. Mula dong pe nanang sidohonon na, ulo na ma di wehahon. Nga di kendalihon hempon ibe, torop ni ngulu ni hitajol manway. Termasuk ma nang di kita sinway.
Masa do penjajahan alani virus tu sadok portibion. Ima pandemi COVID-10 sia. Dang bebas be manang dang merdeka be hita beraktivitas songo ditiki normal. Jaga jarak nama, jalan ngagudang na hacitan, manau sahit alani COVID torop nang na berduka. Jala diturpuk jami tope, penjajah nama perhatuban manang memperhamba nguluni hita jolma di portibion ima dosa. Totu dangadok kita jolma na ulu gabe halak na terjajah ate. Alai sudedo rak makasih holi gabe halak na merdeka. Donga sapor siaon asa jupangi totu rikok ma upaya lahu meraih kebebasan manang kemerdekaan. Alai itu tu daksai holan upaya yang dirita sabing na berjuang di si. Ikon na mga sahod di batado hita. Lumobi molo berhubungan tu dosa. Holat di bata di bagasan Yesus do. Natuk paluhuk kita sian perhatubanan manang perhamba ni dosai. Songon naidok ni topik minggu di tikion. Di bata na paluahon manang Allah yang memerdekakan. Jala Yesus do hasitongan na paluahoni. Yesuslah kebenaran yang memerdekakan. Allah ni dosai nunga gabi hatuban ni dosa akan mengulahud dosa. Alai di papos doro hatta molo totok kita miat di bagasan hatani Tuhani. Tarpaorot tu hatta Yesus do status ni akan terjajah ala ni dosai. Gabi akka anak ni debata. Gabi na merdeka sia dosa. Jala parjabar di harajau ni debata. Selamat merdeka di bagasat Tuhani mahita. Amin.